Ac felly, rydym yn ôl ym myd cudiedig llwybr Cytir Mawr yn Llandegfan Ynys Môn. Gyda gwesteion arbennig wedi lleoli ar hyd y llwybr, a chyfoeth o wybodaeth ganddyn nhw'n barod i'w rannu, mae'r plant a Rhys bellach yn barod i barhau a'u taith. Pwy fel nhw y tro yma tybed? Croeso i ein hanes ni. Mae disgyblion Ysgol Gymuned Llandegfan a'r awdur a'r hynafieithydd Ynys Môn wedi penderfynu archwilio eu llwybr lleol i ddarganfod hanes yr ardal. Mi fydden nhw'n siarad ag ambell i gymeriad sydd â chysylltiad arbennig efo'r pentref. Dewch i ni gyfarfod ein gwestai nesaf i glywed dipyn o'i hanes ei blentyndod yn Llandegfan, ac hefyd hanes y llwybr. Beth wyt ti'n cofio am yr hanes yr ardal hwn? Wel, yn yr ardal yma ges i fy magu, ac oeddwn i'n byw fel plentyn mewn ffarm tua 4 milltir ffordd yna. A fyddwn ni'n cerdded o'r ffarm i'r ysgol Llandegfan. Yr ysgol ar adag hynny oedd hynny tua 40 mlynedd, 80 o flynyddoedd yn ôl. Ac byddwn ni'n cerdded hibio ffordd hyn, y llwybr ddech chi'n dod arno fo. Ac ymlaen i'r ysgol, oedd hi tua 300 llath o bosib ffordd yna. Ac byddwn ni'n mynd i'r ysgol wrth gwrs tan oeddwn ni'n 11 oed, ac oedd hynny yn y dechrau yn ystod yr ail ryfel byd. Oedd hwnnw 1939 i 1945. A wedyn yn y dechrau oeddwn ni yn yr ysgol yn ystod y rhyfel. Dwi'n cofio hwn yn dir i'r cymuned fy hun. Oedd wedi gau ac oedd o'n rhan o ffarm bach y fan hyn o'r enw Beudy Newydd. A y dyn oedd yn ffarmio fan hyn adag hynny, oedd fodd saer y plwy. Ac oedd o'n byw mewn tŷ ar ben y ffordd fanna, y ffordd sy'n mynd lawr i'r ffordd fawr, mewn lle o'r enw Caer Gelach. Ac yn yr adag hynny, oedd y saer y plwy yn gwneud berfeydd, trolia a eirch i'r plwy. Ac ar ôl peth amser, mi roedd gorau iddi a mi gath Beudy Newydd i roi hefo tan y graig. A wedyn oedd yn had yn ffarmio hwn hefyd yn ystod y blynyddoedd bellach ymlaen pe oeddwn ni'n yn 10-15 oed, 20 oed felly. Mi fydda y Cytir Mawr ar dan bob yn ail rha plant mwyn tanio'r eithin yma ac ati. Ond fel dwi'n dall, yn 76 mi oedd yna dan mwy nag arfer, ac ar ôl hynny o fel dwi'n dall, ddaru yr coed sefydlu yna. Ac fel fater o ffaith, o'n i allan o'r plwy, neu allan o'r wlad o'n fater o ffaith, o tua canol y 60au. A nethon ni fethu be ddigwyddodd, beth o'n i wedi sylwi wrth gwrs, bod yr eithin di mynd a bod y coed wedi dŵad. Mae gen i hanes arall hefyd am yn gysylltiedig â Cytir Mawr, da chi wedi bod yn Cytir Mawr. Mae yna le wrth ochr Cytir Mawr, gors di enw fo. Mae yna lynoedd i bysgota na byn hyn, ond ffarm gyffredin to na ddim byd arall oedd hi ar adag oeddwn i'n blentyn. Ac yn ystod yr hyfal, yr ail ryfel byd, mi oedd yr Almaenwyr yn gillwn bombs a bomia ar y wlad yma. A gyda nhw
Un o'r llefydd ydyn nhw'n arbenigo arno fo oedd Lerpwl, wrth bod y porthlan ag yn y blaen. Ac reit aml, oedd yr awyrennau yma ddim wedi gollwng y bom yn y lle iawn, a beth nhw'n wneud wedyn, oedd dŵad i gyfeiriad Gogledd Cymru a gillwn nhw rwla. A dwi'n cofio un bore ddydd Sul yn had yn mynd efo cymydog y ffarmwr nesaf i weld y bom yma oedd wedi disgyn just wrth ochr y Cytir. Mi o hanner can llaeth i mewn i gae gors. Ac mi oedd y bom ar ei thrwyn yn y cae. Tua llathan, swn i ddweud, o ychdwr a'r ffins ma ar ei thopi wrth gwrs. Oedd sylweddoli to ddim di ffrwydro. Ac dwi'n cofio hynny'n glir mynd i weld y bom yma. Wel, na chi hanes cyfoethog oedd gan Gwilym i'w rannu efo'r plant. Ymlaen â ni. Gall enwau ceia fod yn astudiaeth hynod o ddiddorol yn ei hun. Be am i ni gyfarfod dyn sydd yn ddipyn o arbenigwr ar enwau ceia? Pam bod angen gwarchod ceau Gymraeg? Wel, mae Cymraeg mor bwysig a mae isio y ceia fynd o un genhedlaeth i'r llall a i bawb gofio'r enwau yn Llandegfan. A wedyn mae gen bob un cae enw Cymraeg a bob un. Sut wyt ti'n gael deall yr enwau a pa cae? Wel, oedd Mr Parry o flaen fi wedi dysgu fi enwau'r ceia, a pan ni'n gweithio ar y ffarm, oedd o'n deitha fi dos i bonc yr Ynys, ac oedd o'n deitha fi pa gae, ac oedd ni'n mynd i fanno i wneud gwaith, a oedd o'n dol, oedd o'n deitha fi enwau, cae hen du, cae bonc, a bob un cae, oedd o'ch di mynd i gwybod pa gae fynd i weithio. Hein di'r llwybra cyhoeddus o bobl camlynydd yn dol yn iwsio bobl Lladdona, Llansadwn i gerad fforma lawr i'r gasel i goesi'r fennau i Fangor i fynd i weithio blynyddoedd yn dol. Na be oedd y llwybra di dechrau yn Llandegfan. Mae Olivia, Mabli, Marni, Iris, Hedd a Gemma bron iawn wedi cyrraedd diwedd y daith. Dyma ni'n diweddu yn Twll Cacwn, lle mae dyn o'r enw Mr John Griffiths yn byw. A dyma ni Ken yn disgwyl y plant am y tro ola. Wel, diolch am dod heddiw i Twll Cacwn, croeso cynnes. Be fedrech chi deitha fi am hanes Twll Cacwn? Reit, mae Twll Cacwn yn hen le. A mae yna hanes diddorol o. Yn 1797 gath o'i adeiladu. Ac o'na ddyn o Landegfan, dyn o'r enw Richard Owen, mi o hwnnw ddim di fyw i Biwmaris, neu Blew Maras fel da ni yn ei ddeud, neu oeddan ni ddeud flynyddoedd yn ôl. Ac oedd o'n ddyn, oedd o'n niwsans yn Blew Maras. Oedd o'n meddwi, oedd o'n dwyn, oedd o'n cwffio, oedd o'n mynd i bob math o drwbl yn Blew Maras. A ar ôl blynyddoedd o hyn, o pobl Blew Maras di cael llon bol, a mae rhaid chi gofio yn y cyfnod hwnnw o Blew Maras yn dre, bwysig iawn. O'na lot o longa falle'n dod i Blew Maras ac yn angori a pobl reit enwog a pobl oedd yn cario pethau i Sir Fôn, cario blawd ac yn y blaen i Sir Fôn, yn dod i Blew Maras amser hynny, oedd hi'n dre fawr bwysig yn Sir Fôn. Ac oedd nhw eisiau cael gwarad efo, achos oedd nhw'n dod â enw drwg. A be benderfynu nhw, o'na ryw griw ohonyn nhw, mae siŵr na pobl eitha cyngor plwy neu cyngor cymuned fysa nhw, ond pobl oedd yn edrych ar ôl y tlodion oedden nhw. Ac efo llawer o bobl dlawd, be dda nhw'n neud, o roed nhw mewn workhouse, da chi wedi clywed sôn am workhouse neu workhouse yn Gymraeg. Do na ddim workhouse yn Biwmaras nôl dwi ddallt, yn Bangor oedd y workhouse.
ac o Bangor a Llwybr yn gweithio fo'i gilydd. Ond efo hwn, doedden nhw ddim am roed Richard Owen mewn workhouse, achos os wedi tynnu pawb yn ei ben yma nhw. A be wnaethon nhw, o penderfynu, godan ni dyddo. Gan i warad efo Llwybr, na ni hel o'n ôl i Llandegfan. A dyma nhw'n codi'r tŷ, da chi'n mynd i weld munud, yn fan yno. O na dyn fyma gyda llaw, Caer a Fallen oedd enw'r tŷ yma. Ac o na rhain byw yn Caer a Fallen y fan hyn cynt. Ac a Fallen ydi crab apples neu falasurion bach. A o na dyn fyma, ond wnaethon nhw godi y tŷ yn y fan hyn. Cost y tŷ i gyd oedd 5 punt 4 swllt, sef 5 punt 20 ceiniog 4 swllt neu 40 ceiniog, dwi'n yn siŵr. Ond dyna faint oedd y tŷ i gyd. Ac yn yr un cyfnod, nath dyn Plas Newydd yn Llanfair Pwll, yna rhwng Llanfair a Bryn Syncyn, nath hwnnw godi stabla i'r cyffyla 235 o bunnodd. A dyma fo'n codi cwt i gadw 2 goets fawr, oedd yn mynd yn sownd yn y cyffyla pan oedd o'n mynd rownd Sir Fôn, a mi gostio hwnnw 280. 5 punt gostio yma, felly llwch feddwl, hen dŷ gwael dio, a mae John Griffiths druan ma'n byw na rwan. Twll Cacwn, gwrandwch chi ar yr enw yn Cacwn. Bi, mi nath o rywun oedd yn byw ma o flaen John ma, mi nath hynny newid yr enw i Beehive. Twll Cacwn oedd enw'r tŷ. A yn ystod y ganrif o 18 i 19, dydw i'n di edrych ar yr hanes amser hynny, dwi'n di cael hyd i fawr ddim, ond o'na un cyfnod, o'na lot fawr o blant yn byw yma. Maen nhw'n deud i mi bod o'na 4 ar 10, 14 o blant yn byw yma. A bod nhw wedi mynd i fyw i bob rhan o Llandegfan. Dwi wedi cael hyd i ryw 6 o'n nhw'n byw mewn gwahanol lefydd yn yr 20a'r ganrif ddwytha, 1920. A wnaethon nhw ddechrau galw pobl Llandegfan wedyn yn Cacynod. A wedyn os clywch chi rywun yn sôn am, o, Cacwn wyt ti, o Llandegfan wyt ti'n dod, sôn am Twll Cacwn ma nhw. A mae pobl, ydych chi'n gweld yn Sir Fôn, wedi rhoi enw adar a pethau felly. Bryn Syncyn er enghraifft, Brain Bryn Syncyn, Brain Bryn Gwran, ond Bryn Syncyn, Brain Sionca, Bryn Gwran, Brain Gora, meddyn nhw. Wedyn, oedd o'n arfer i roi enw fel la, a wedyn dyna chi pam y codwyd, tŷ bach oedd o'r un adag, ond mae'n dŷ reit fawr erbyn hyn. Dwi wedi bod drwyddo fo bore yma. Wel, da ni'n diweddu ein taith gyda Rhys a'r Plantos o gwmpas Cytir Mawr. Mae wedi bod yn brofiad hyfryd gwrando ar straeon yr hen griw a dysgu am ffeithiau newydd am y llwybr hanesyddol hwn. Mae clwb seiriol a'r gwirfoddolwyr am Ryddawn wedi bod yn gweithio'n ddiddiwedd i adfer y llwybr i wneud yn siŵr bod o bellach yn agorad i genhedlaeth newydd o gerddwyr a naturiaethwyr. Tan y tro nesaf. Melyn oedd y gwenu, draw yn Rhian Flas. Yn y bore, wrth i mi deimlo cnwch dy galon fi, a glas oedd lliw